מעשה דערציילט מיר ר' מרדכי וואגשאל א מורא'דיגע מורא'דיגע מעשה האט געהאט ביים רבינ'ס ציון, איך האב שוין געהערט, דאס איז שוין מסתמא די צוואנציגסטע אויב נישט די פופציגסטע מעשה וואס איך הער, ווי אידן זענען ארויף צום רבינ'ס ציון דא אין קרית יואל, ביים רבי רבינו יואל, און געזען נפלאות, אפענע זאכן, בפרט אין עניני פרנסה און געלט, געלט זאכן, יעדע זאך, אבער בפרט אין עניני פרנסה ממש, און די מופת איז אז די עולם רעדט נישט פון די אלע מופתים. און איך זאג אלץ, א צדיק במציאותו נתון קנויים חיים, די הייליגע ריבניצער האט געהאט א ענין צו ווייזן אפענע מופתים, האט בפירוש געזאגט, איך וויל אידן זאלן זען ס'דא א גאט אויף דער וועלט. אז יעצט מוז זיין ציון אויך אפענע מופתים, אפענע מופתים אזוי אפן בגלוי, און דער רבי זכרונו לברכה וואס איז געהאנגען געווען די נוסח פון סיגוט ראפשיץ, געווען עפעס א נוסח פון מלבש זיין נישט ווייזן אפענע מופתים, אייביג פארדרייען, גיי צו א צווייטן דאקטער, פארדרייען דעם שטן, נישט געוואלט, געהאלטן מ'רייצט זיך מיטן שטן. איז עס אזוי מלובש אז מ'רעדט נישט דערפון, די מופת איז אז מ'רעדט נישט דערפון, אבער איך אליינס האב שוין געהערט מעשות על גבי מעשות, פון אידן שטייענדיג ביים ציון איז אריין געקומען א ריזן סכום געלט, ממש מ'האט מזכיר געווען ביים ציון, בפרט אין יארן פרנסה, וואס ברך משה פלעגט זאגן אז דער פעטער האט משפיע געווען עשירות, ווען פעטער איז געקומען קיין קראל, קיין ארשעווע געווארן עשירים אין ארשעווע, פעטער געקומען קיין קראלע געווארן עשירים אין קראלע, פעטער געקומען קיין סאטמאר געווארן עשירים אין שטאט סאטמאר. און געזען בחוש ער משפיע עשירות, דער רבי זכרונו לברכה, יעדער ווייסט ווער ס'געדענקט מיר נישט, ווער ס'איז מיין עידזש און אביסל עלטער געדענקט אז ס'איז געווען דעמאלטס די גרעסטע עשירים געווען פון די דיימאנד, די דיימאנד פון forty seven street, געווען א דעמאלטסדיגע עשירים פון די forty seven גרויסע עשירים, דער רבי איז אוועק ל"ט האט געקראכט די דיימאנד, און ווען און רבי איציקל איז אוועק האט געכאפט די דיימאנד קראך און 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 אין אנטווערפן איז אויך געווען גרויסע עשירים מיט מולטי מיליאנערן פון דיימאנד, רבי איציקל איז אוועק געגאנגען א קראך ס'האט נאך אביסל אנגעהאלטן, רבי יענקל איז אוועק האט עס אינגאנצן געקראכט. ס'איז טויט די דיימאנד center אין אנטווערפן בעלגיע איז ממש טויט. מ'האט געזען בחוש צדיקים זענען משפיע פרנסה. זיין משפיע פרנסה פאר אלע אידן, רבי איציקל די צייט פון וכל נדרי יום געזאגט תפילת זכאי האט ער געזאגט פרשת המן, משפיע זיין פרנסה פאר אידן. פאר זיין אסאך פרנסה פאר אידן, פורים קטן, געדענקסט ווען אמאל א פורים קטן סידור ר' מעכל נתן האט נאכגעזאגט פון פון בעלזער רב, פסח דוב בעלזער. שלמה שטיינמעץ מאכט שוין יארן לאנג די ראש חודש סעודות אין קרית יואל. און ער פלעגט רופן ר' מעכל נתן, געווען אמאל א פורים קטן סעודה און ער האט גערופן ר' מעכל, ר' מעכל האט נאכגעזאגט פסח דוב, אלץ נאכגעזאגט. ויאמר, ויאמר שטייט אין פסוק, און ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך העם לעשות בו כטוב בעיניך, האט רבי יששכר דוב בעלזער געטייטשט אזוי פורים, ויאמר המלך להמן הכסף, רבי מעכל האט אזוי זיס נאכגעזאגט מיט אזא זיסע מתיקות תמימות'דיגע נעימות, נעימות'דיגע תמימות האט ער געזאגט, ויאמר המלך להמן הכסף, א המן דארף האבן די געלט, די גוים דארפן האבן געלט, נתון לך. פאר דיר, פאר כלל ישראל דארף מען געבן די געלט, ויאמר המלך להמן הכסף, גייט בלשון מיט מיר, נתון לך פאר כלל ישראל, והעם, וואס ענטפערט כלל ישראל, וואס ענטפערט די עולם, לעשות בו כטוב בעיניך, וואס גייען מיר טון מיט די געלט, לעשות בו כטוב בעיניך, וואס טוט א איד מיט געלט, טוט צאלט שכר לימוד, האלט אויס די קינדער זאלן קענען לערנען, וואס קויפט דירות פאר די קינדער זאלן קענען בלייבן לערנען אביסל, הרחבת הדעת, וואס טוט א איד מיט געלט, גוטע זאכן. זאל זיין א שפאס ביי אונז, יא, איז דער רבי זיך האט משפיע געווען עשירות, ווייס איך אסאך מעשות, און וואס דען? די גרעסטע מופת איז, דער רבי האט נישט געוואלט מ'זאל רעדן פון זיינע מופתים בחיים חיותו, איז עד היום הזה איז נישט מפורסם, מ'רעדט נישט, אבער איך אליינס ווייס, עס איז מסתמא דא טויזענטער מעשות, ווייל איך אליינס האב געהערט קיינער נישט אין first hand, צענדליגע צענדליגע אזעלכע מעשות, ארויסגייענדיג פון ציון, צו אפילו נאך אין ציון, און און האט מיר דערציילט, איך האב שוין דערציילט אמאל א מעשה, א אינגערמאן, איך האב שוין דערציילט מסתמא זיבן מאל, אין אפאר יאר צוריק, א יאר נאך קאוויד, א מוסד אין ארץ ישראל, מען געבט בחינות מסתבר מוסד א כולל און אידן זאלן לערנען ויואל משה, אינגעלייט אין אנדערע קרייזן, וואס מען לערנט נישט ויואל משה, געבט מען בחינות יעדע וואך, יעדע חודש, ווען מען לערנט ויואל משה קען מען זאל לערנען אסאך קרייזן, איז דער עיקר עושר, איך האב געהערט אלעס אין די נעמען, איך דענק שוין נישט די נאמען פונקטליך, איז געווען איין נגיד אין וויליאמסבורג צו בארג פלעג ער בעיקר אויסהאלטן דעם כולל. און ביי קאוויד האט יענער פארלוירן די ביזנעס און נישט געהאט, איז דער איד וואס פירט צו די כולל האט געטראכט פון עס אויפגעבן, ווייל אז ס'גייט נישט איז נישט, נאר האט ער געטראכט, פאר ער מאכט צו א כולל אינגעלייט און לערנען און ווי משה נעצט האט ער געטראכט קען ער צום ציון צום רבינ'ס ציון אויף קרית יואל, זאגן אז אויב דער רבי וויל עס זאל אפן בלייבן זאל ער משפיע זיין די געלט, אז נישט מאכט ער צו, געקומען צום ציון ס'איז געווען ליידיג, האט ער זיך אויסגערעדט אפן דאס הארץ פארן אייבערשטן הויך און ס'איז געווען ליידיג, רבונו של עולם, איך האב געפירט די כולל, איך האב מיך אנגעשטרענגט, ס'נישט דא די געלט קומט נישט אריין. חוץ די אויסערניכע פון הייליגן רעבן אז די רבי זאל אנהאלטן די כולל זאל מען נישט צושיקן געלט. און אויב אז נישט פארמאך איך. וואס ער האט נישט געכאפט איז אז פענסטער צו די כהנים שטיבל איז געווען אפן, דארט געווען אין כהנים שטיבל רבי חזקאל קאהן און רבי יודל קאהן, געהערט די גאנצע שמועס. און קומט ער און איך האב אלעס געהערט זאגט ער וויפיל קאסט ער א חודש ניין חלילה וחס צו פארמאכן אזא זאך וויפיל קאסט וויפיל קאסט צו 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 אזא חודש קאסט א חודש קאסט. צען אלפים, כ'געב דיר יעצט העד טשעקס פאר אפאר, פאר צוויי צו פאר דריי חדשים מאכסטו צען צוואנציג דרייסיג טויזענט דאלער עפעס אזא סכום, און כ'מאך נישט. האט ער געקאלט אפאר אזא שמחה בשורה טובה האט ער געקאלט נאך אפאר גבירים אידן וואס שטיצערס האבן געקאלט דא אין קרית יואל פארציילן די בשורה און יענער איז אזוי נתעורר געווארן אזוי ער געבט צוואנציג דרייסיג טויזענט געב איך אויך צען טויזענט בקיצור און נאך פאר ער האט זיך אריינגעזעצט אין די קאר האט ער שוין געהאט העד טשעקס פאר עפעס זעכציג אדער זיבעציג טויזענט דאלער וואס געווען דעמאלטס בשעתו ס'געווען חנוכה צייט כסלו טבת נאך נאך קאוויד טבת פ' אלף איז געווען די מעשה. דריי יאר צוריק און אויף ווי דער נעמט מען העד טשעקס מאכט דערפון פעליגע טשעקס זאל זיין קאלט ער אן שלמה מענדלאוויטש זיין געזונט שמואל הכהן סיידן צו ער איז א עסקן פאר די אלע מוסדות על טהרת הקודש און ער ווען ער האט העד טשעקס שאפט אים שלמה שאפט אים פעליגע טשעקס ער מאכט ער מאכט אים קאלט ער אים שלמה און ער סיידן די גאנצע מצב צום שלמה הער מיך אויס געווענליך ווען איך דארף דיר שאפן טשעקס גיי איך צו דא א איד א צדיק רבי אברהם הערש זאלדאן א מנהל אין די ישיבה פון ישמח משה ער האט א גמח, נאך פון די צייטן אויף יתרון גמח, נאך צייטן ווען נאך געווען א מגיד שיעורים אין סיפתא, האט דעמאלטס געעפנט א גמח צו קענען צאלן פאר מגיד שיעורים צייטליך, איך מיין אז די אפיס איז נאך געבליבן אין סיפתא. האט ער געזאגט אזוי, איך יעדעס מאל דו דארפסט פון מיר, דו האסט העד טשעקס, גיי איך צו רבי אברהם הערש זאלדאן, ער זאל מיר, איך געב אים די העד, ער לייגט מיר אויס געהעריגע טשעקס. אבער יעצט דו ביסט דא אליינס אין קרית יואל, איז דאך ממש א שאד, קענסט דאך אליינס גיין צו אים. קאל אים אן, ביסט דאך דארט אין קרית יואל, קאל אים אן. זאגט ער הגם זאגט ער געווענליך היינט איז היינט איז מאנטאג געווענליך איז ער נאר דאנערשטאג נאכט איינמאל א וואך איז ער דארט אין דעם שיפט אין אפיס היינט איז מאנטאג אבער קאל אים אפשר וועט ער ארויף גיין פון לכבוד דיר זאג געט מיר מער זאל דאס נאמבער קאלט מיר מער זאל זאגט זאגט מיר מער זאל זיין כ'בין יעצט דא אין אפיס אין שיפט איז טאקע מאנטאג קומט ארויף זאגט ער ס'איז בהשגחה נוראה אז איך בין יעצט איך קום געווענליך ארויף נאר דאנערשטאג נאכט נאר די ס'איז געווען צוויי וואכן וואס איז געווען דאנערשטאג די ערשטע לעכטל דאנערשטאג נאכט האט מען געצינדן די ערשטע לעכטל חנוכה מנורה און דאנערשטאג צווייטע דאנערשטאג פאר די די לעצטע דאנערשטאג נאכט איז געווען זאת חנוכה די לעצטע לעכטל שוין צוויי דאנערשטאגס איז נישט געקומען איך וויל נישט די טשעקס זאלן קראכן בין איך ארויף געקומען יעצט שרייבן זיין זאכן בין איך טאקע פונקט דא קום ארויף און ער האט אים איז נאך איז ארויס פון ציון נאך פאר ער האט זיך אריינגעזעצט אין קאר האט ער שוין געהאט אין טאש עפעס א זעכציג אדער זיבעציג אלפים. אדער אפילו אכציג, כ'דענק נישט פונקטליך, שוין אריבער דריי יאר פון דעמאלטס. אזעלכע מעשות האב איך געהערט כמה וכמה פעמים, מורא'דיגע מעשות. יעצט איז די צייט פון יוסף מרדכי, ס'איז געווען אמאל א האט כולל ערב שבת, געבט ארויס טשעקס פרייטאג שוין געלאזט. איין פרייטאג געדארפט ארויסגעבן הונדערטער טשעקס, און ס'האט זיך געפעלט א סכום אין די אריינצולייגן די אקאונט. ארויפגעגאנגען צום רבינ'ס ציון, זאגט איך בין ארויפגעגאנגען צום רבינ'ס ציון אין קרית יואל, זאגט הייליגער רבי, האסט משפיע געווען עשירות צו אזויפיל אידן, אז דו האסט דאך איינער פון איינער פון די סאטמארע חסידים, איך ווייס נישט ווער, זאל מיר זאל זאל מיר קומען אקעגן קומען מיט א סכום, איך ווייס דאך נישט, דארף דאך א סכום, אל עיני ועזרי, אזוי ווי איך זאג ארויס די ווערטער, זאגט ער מיר, קאלט מיר, מיין טעלעפאן קלינגט, איך הייב אויף דעם טעלעפאן, און א איד איז אויפן טעלעפאן, איך מוז נישט זאגן דעם נאמען, א איד איז אויפן טעלעפאן, ער פרעגט, ער פרעגט פון ווי האסט מיר דו האסט מיך געקאלט? ניין, דו האסט מיר געקאלט, דו האסט מיך געקאלט. זאגט זאגט יוסף מרדכי וואס א חילוק ווער האט וועם געקאלט איך ווייס נישט זיי האבן דאך יעצט זאגט מען שטיי ביים רבינ'ס ציון איך דארף קאווערן די באנק און איך זאג פאר אים זאל מען צושיקן א שליח א א איד א סאטמאר חסיד זאל מען ברענגען געלט נאר די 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 אונז זעמיר יעצט אויפן טעלער ביסטו די שליח שוין האט ער מיר געגעבן א סכום. האט אים געגעבן א שטיקל סכום הגון, דער איד, און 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 זייט דעמאלטס געבט ער אים כסדר שוין אפאר יאר ער געבט אים כסדר, ער זאגט ער זעט בחוש מען געבט צדקה קומט אריין וויל אים זאגט ער זייט דעמאלטס זייט איך געב זע איך בחוש מען געבט צדקה עס קומט אשר אשר זעט אשר מילא וויל איך געבן נאך, דאס איז שוין יארן, אבער ער זאגט מיר יוסף מרדכי האט דיך נאכגעגעבן קען דיך קוקן אויפן טעלעפאן ס'איז געווען א incoming call צו א outgoing call, מען זעט דאך היינט קלאר ווער האט וועם געקאלט, איך זע קלאר ס'איז געווען א incoming call. קאל איך אים צוריק, איך זאג אים הרב איד, דו האסט מיך, וואס איז דא געווען, ווילאנג ער האט זיך געכאפט אז ער האט אים נישט געמיינט צו קאלן, ער האט עפעס, ער האט אים געהאט עפעס אין די קאנטאקטס, בטעות האט ער געגעבן א דריק send, ער האט געהאלטן טעלעפאן אין די האנט, בטעות האט ער געגעבן א דריק, יענע רגע איז ער געבעטן שיק, בוני שלום שיק מיר צו איינעם, האט ער אים, האט, האסטו געגעבן, האט ער געגעבן א דריק, און ער האט געמיינט ער האט אים געקאלט, דו האסט מיך געקאלט, וואס האסטו געוואלט, וואס האסטו געוואלט, פרעג מיך וואס דו האסט געוואלט, זאג איך דיר וואס איך האב געוואלט, איך דארף אפאר דאלער. דאס איז באוויסט א שרעקעדיגע מעשה פון רבי זכרונו לברכה, דער רבי איז אוועק אין מורא'דיגע בכיות, מען הערט דאך אויף די tapes, ובפרט ווען זיי זענען ימים יאמערליכע בכיות, אידן האבן זיך געווארפן הינט, טויזענטער אידן צוזאמען האבן זיך געווארפן פאר געוויין, א איד מיין שוואגער זאגט מיר אלץ, איך בין א קליין קינד, איך האב נישט געוואוסט וויאזוי עס צו הענדלען, איך האב געמיינט מענטשן לאכן, געזען מענטשן וויינען, געווענליך זעט מען נישט עלטערע מענטשן זאלן אזוי וויינען. און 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 קען זיין ער וואלט געווען אביסל עלטער וואלט ער געדענקט די שלש סעודות הושענא רבה דרשות וואלט ער געדענקט אבער מיין דער שוואגער פאר די צייט איז שוין געווען ער געווען א יונגל ווען דער רבי איז געווען א קליין יונגל ער האט שוין נישט געדענקט די גרויסע בכיות הושענא רבה דרשות און דא קומט די לוויה איך האב זיך געהערט קאלן פון אים און איך זעה ווי אלטע אידן adults טאטעס און זיידעס ווארפן זיך געמיינט איך געמיינט איך האב נישט געוואוסט אז מען וויינט און מען לאכט ווי קען דאס זיין און ס'איז באוויסט אז מ'האט נישט געזאגט פאר פאר זיבן צו מ'האט נישט געוואלט פארציילן, מ'האט אים ענדליך געוואר געווארן פון די לוויה. האט ער געזאגט און מורא'דיג פארטראכט א לאנגע צייט, האט ער געהערט רבי יוחנן שמחה פליישמאן זיין לעילוי נשמתו זאג איך עס נאך, רבי יוחנן שמחה האט זיך אסאך געדרייט ביים ריבניץ האט ער געזאגט, די ריבניץ איז געווען אין לאס אנדזשעלעס האט מען אים נישט פארציילט אז סאטמאר רבי איז אוועק, מ'וויל גייט עס נישט אויסהאלטן, און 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 צוביסלעך ביי איינמאל ביי שלש סעודות מ'האט אנגעזאגט יעדן איינעם קיינער זאל נישט פארציילן פון דעם רבינ'ס הסתלקות ווייל גייט עס נישט אויסהאלטן, עפעס איינער האט זיך פאררעדט ביי שלש סעודות מ'איז דארט אלעס געווען דארט צוואנציג זייער שפעט צוואנציג אלעס געווען צוואנציג אזייגער און שלש סעודות מוצאי מוצאי שבת האב איך געהערט פון יוחס שמחה פלייש איך האב געזען געדרוקט די מעשה א טראפ אנדערש האב איך געהערט ענליך אזוי געהערט ס'איז געווען שלש סעודות און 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 איך מיין אז ס'איז שוין געווען אלס סיגעט און נאך יא געווען אין לאס אנדזשעלעס כ'ווייס נישט פונקטליך און ס'איז געווען זייער שפעט שוין האט זיך איינער אנגערופן מ'דארף בענטשן ווייל איך יאג מיך מארגן די הקמת מצבה פון סאטמאר רבי'ן מארגן די הקמת מצבה, מען דארף, מען דארף אויפשטיין, מען דארף, מען דארף אנקומען קיין מאנרא. און וואס? דעמאלטס איז ער געוואר געווארן, האט נישט אויסגעהאלטן, האט נישט אויסגעהאלטן, נישט אויסגעהאלטן, פארטראכט מורא'דיג לאנג. סוף האט ער זיך אנגערופן, אז וואס האט מען נישט געזאגט, איך וואלט אים געקענט אויספועל'ן נאך פינף יאר. און ווען, ווען איך הער די statement לעכערט מיר ס'הארץ, ווייל איך וואלט געקענט געדענקען, ווען א קליינגעלט דער רבי איז אוועק, נאך נישט געהאט קיין פייס, אבער איך דער רבי וואלט געדענקט נאך פינף יאר וואלט איך אים גוט געדענקט. וואס האט מען נישט געזאגט וואלט אים אויסגעפועל'ט נאך, ווען איך ווייס וואלט איך אים אויסגעפועל'ט נאך פינף יאר, דאס הייסט ביז תשמ ד. און נאכדעם האט ער געזאגט אז ווען האט ער זיך מורא'דיג לאנג פארטראכט, ער זאגט אין הימל האט מען ערווארטעט סאך מער טרערן אויף אזא צדיק. ס'פעלט אין הימל טרערן, סכום פון טרערן, מ'האט ערווארטעט סאך מער טרערן, מ'זאל זען די רבנים וואס זאגן דרשות פאר פרויען, זאלן זאגן הספדים פאר פרויען, פרויען וויינען שנעל, עט עט צוקומען צום ים פון טרערן וואס האט ערווארטעט אויף סאטמאר רבינ'ס הסתלקות. כ'האב געהערט די מעשה, די סאמע סארס אנוש. שטייט דאך, אונז גלייבן דאך אין חזל, הקדוש ברוך הוא סופר, איך מיין אז דער אייבערשטער ציילט די טרערן, כעין המועד דמעות, אדער דער אייבערשטער ציילט די טרערן, מיך לייגט עס אוועק, אבער אזוי איז א, ס'איז דא א bottle, ס'איז דא א, ס'איז דא א, דער אייבערשטער נעמט א bottle, א ריזיגן container, כך וכך טרערן באלאנגט אויף סאטמאר רבי'ן, אויף כך וכך טרערן באלאנגט אויף אזא צדיק, אויף אזא צדיק. איך אליינס ווייס מעשות, דא ביים ציון אין קרית יואל, ביים רבי'ן ביים יואל ווייס איך אליינס, צענדליגע צענדליגע מעשות וואס אידן האבן האבן ארויסגעוואקט מיט פון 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 ציון מיט א פאק מיט cash אין די האנט, דאס איז געווען אפאר וואכן צוריק, נישט אפאר חדשים צוריק, פאר פאר ראש השנה, סוף זומער. איז געווען א חתן'דל וואס איז געגאנגען געשטאנען געוויינט, א קליינע דארע חתן איז געשטאנען ביים ציון אינמיטן די נאכט, עפעס איינס ביינאכט, און האט זיך אויסגעוויינט, איז געקומען קיין אמעריקע, קיצור, איז געקומען ר' זייער רבי ליפא טייטלבוים איז געגאנגען צום ציון, רבי ליפא בן ר' ברוך, און ער האט, רבי ליפא איז אליינס פון די אנדערע ברידער, איך מיין רבי ליפא, געדענק נישט ווער, איינער פון די קינדער פון ר' ברוך געווען ביים ציון דעמאלטס, און ער האט מיטאמאל באמערקט אז יענער איז געשטאנען אזא קליינע דארע חתן איינגעקלאטשעט ביים ציון פון ציון, רבי יואל האט אפילו נישט באמערקט אז איינער איז דארט. איך מיין אז פלוצלינג האט ער געהערט א דינע קול ווי איינער וויינט און וויינט און וויינט, האט ער געגעבן א קוק זעהט ער א קליינע דארע בחור פון ארץ ישראל איז ער האט איינגעקלאטשט און וויינט אויף דעם צילה, פלוצלינג קומט אריין, כ'קען נאך נישט דעם צילה, קומט אריין קומט אריין רבי יוסף בראך, הנקרא יוסי בראך, וואס ער גייט ארום איבעראל פארשפרייטן די לשון קודש, ער דרוקט עס און פרינט עס פון זיין געלט און איז עס אליינס מפיץ, ער גייט ארום אין די שולן מפיץ זיין די לשון קודש פון רבי זכרונו לברכה, און די תורות אויף אידיש. און ער ברענגט עס צום ציון אויך זעה איינס ביינאכט ער קומט צום ציון יוסי בראך זעהט ווי איינער שטייט ביים ציון און וויינט און וויינט גייט ער צו צו אים וואס וויינסטו הער יא קענסט מיר נישט העלפן קענסט מיר נישט העלפן קענסט מיר נישט דאך קען דיר העלפן קענסט מיר נישט העלפן און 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 שפעטער גייט ער צו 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 דעם ליפא טייטלבוים, כ'מיין צו ר' ברוך ר' ליפא, כ'מיין ר' ברוך טייטלבוים זון, און ער דעם רבינ'ס אייניקל, און ער זאגט אים, זאג אים אז ברוך השם איך בין א איד א בעל יכולת, איך האב געלט איך קען אים העלפן, זאל זאגן וואס גייט פאר. איז ער ארויסגעגאנגען און האט אים געזאגט אז אז דער איד איז וויל וויל זיך נישט סתם משוגע מאכן, איז א איד א עושר, און אפשר קען דער העלפן מיט אפאר דאלער. פארציילט ער פון א חסיד פון ארץ ישראל, געקומען אהער איך דארף מיך אליינס חתונה מאכן, און מיין טאטע האט נישט קיין פרוטה, און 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 אפשר נאך צרות, געדענק שוין נישט, און איך דריי מיך ארום נאך געלט, איך קען נישט קיינעם, איך האב נישט קיין עסקנים, איך ווייס נישט וואס, איך מאך נישט קיין געלט. דער איד האט אים געגעבן אויף אויפן פלאץ, איך ווייס נישט וויפיל cash, ער דרייט זיך ווער ס'קען, כדרכו בקודש, צען אלפים צו צוואנציג אלפים צו מער, איך ווייס נישט וויפיל, אויפן פלאץ. דאס איז איין מעשה, און איך אליינס ווייס נאך צענדליגע אזעלכע מעשות וואס וואס איז נישט מפורסם, א צדיק פירט זיך אזוי ווי בחיים חיותו. דאס איז געווען דעם רבינ'ס גדלות, זיך אפגערעדט זיין קדושה, זיין טהרה, זיין מסירות נפש און צדקה, זיך מוסר נפש געווען צו טיילן פון יעדן איד, רחמנות געהאט און געגעבן, זיך צוזאמגעבויט די חובות פאר אידן און און כל מיני זאכן, אויך זיין גדלות בתורה, מיט זיין קדושה און גרויסקייט אין קבלה, וואס זי קען מעיד זיין, קבלה האבן מעיד געווען אויף אים, פשוט זעהן מגולת אין ירושלים, תצדיק בית, האט ער גערעדט מיט די גרעסטע מקובלים און געגעבן א שיעור אין קבלה, א זעלטענע זאך. א גדול, א גדול, תכלית הגדלות וואס איז שייך צו זאגן. עס קען מען משיג זיין דעם רעבן. אבער אבער וואס האב איך געוואלט זאגן, אבער דא אין אמעריקע, דא אין אמעריקע וואס האט אוועקגעשטעלט איז, מיליאנען אידן זענען געקומען קיין אמעריקע און זענען די דורות זענען פארפאלן געווארן. פארוואס? ווייל אמעריקע, אמעריקע האט מען נישט געצווינגען זיך צו שמד'ן, מען האט נישט געצווינגען צו, מען האט נישט געצווינגען גארנישט, freedom. נאר פשוט די דאס, אמעריקע לאכט דיך אויס, קענסט נישט זיין קיין, גאנץ אמעריקע האט געלאכט פון דיר, יעדער יעדער געווארן little shocked פארן לאכן. געקומען א איד, דער הייליגער רבי, און און ער האט געזאגט, יעדער קען לאכן, איך לאך צוריק, ווער מיר זעהן ווער ס'לאכט צום סוף, לאכן לאכט ווער ס'לאכט צום לעצטן. לאכן לאכט ווער ס'לאכט צום לעצטן. איז יהודי, דער רבי האט געזאגט זיין פסוק זיין זאל מרומז יהודי ואמרתי חי אנכי לעולם. אינטערעסאנט, דער רבי איז אסאך מרומז, דער רבי איז אסאך busy געווען ווי זיין פסוק איז מרומז אין ראשי תיבות אין פסוק, איז א פלא'דיגע זאך. יהודי ואמרתי חי אנכי לעולם. לאכן לאכט ווער ס'לאכט צום לעצט, מ'האט געלאכט פון אמעריקע, געלאכט פון געגאנגען אן די שטריימל אין די גאסן, מ'האט געלאכט, מ'האט נאכגעשריגן, מ'האט געצויגן די פאות, ווער לאכט פון וועם? היינט איז געווארן א style פארקערט, יעדער יעדער וויל גיין מיט א שטריימל, די אפגעפארענע אינגעלייט האבן נישט קיין בארד און פאות, זענען גלאט, clean shaved, אבער דעם שטריימל וויל ער האבן, ס'איז געווארן א pride, שטריימל, דו לאכסט דערפון? עס איז געווארן א pride, עס איז געווארן א שטאלץ די שטריימל, אזוי איז יעדע זאך, יעדע נסיון איז נאר לפי שעה, דאס איז די תירוץ אויף אלע נסיונות, דאס איז פשוט פשט אין פסוק, עס הייסט נאכאמאל אויך זאלסט זאגן, שונא השם אלקיך בדרך, דו האסט א הבטחה דו גייסט געווינען די מלחמה, ושבית שביו, דו גייסט געפאנגען, אפילו עס זעט אויס ווי ער פאנגט, ושבית שביו, זעט אויס ווי ער פאנגט דיך, זאלסט וויסן אז דו פאנגסט אים, ווייל עס איז אלעס לפי, די גאנצע כח הנסיון איז נאר לפי המצב ולפי השעה לפי העת, ס'איז ווי א bubble וואס קראכט. די גאנצע תורה פארציילט אזוי, די גאנצע תורה פארציילט אונז ווי ס'איז געווען, ווי פרעה האט געהאט א מפלה, און שפעטער די סיחון ועוג געהאט א מפלה, דאס איז אלעס לימודים וואס משה רבינו האלט אין זאגן, זעהסט דאך, משה רבינו האלט אין חזר'ן יעצט די אלע צייט, זעהסט דאך סיחון ועוג האט געהאט א מפלה, זעהסט דאך פרעה האט געהאט א מפלה, זעהסט דאך קריעת ים סוף, האסט דאך אלעס געזעהן מיט די אויגן.